Mic-nya aja. Sing tawang. Ada rai. Oh, mati ketu. Apa suba mati, pada mari bekenyar kan mangkor, ada orang mati. Ajudan Ida Sesuunan, pasti ngalah kasep. Ini dia. Angken ring Ida Sesuunan matur bahwa Patih Madri mati. Ya, lanturan jalan. Gegancangan pejalané dan réné kagiat. Singgih Ratu, sesuunan durus-durus medal Ratu, titiang sampun rauh ring Yuda sareng kekalih. Oh, sayu. Oh, dia tuan tuh ngedon gitu. Oh, semoga gitu. Menawa jaya kepada jaya kita mari kalang gitu. Wantah sayuwakti madaging Ratu kakésuang, titiang rauh sareng kekalih kalaku-laku. I Patih Madri sampun mati, ampun padem. Kal gitu, sira tuan kemarin. Wantah sayuwakti Ratu madaging. Mula nirana. Tunggu kita nirana. Titiang nunas sané nonton melinggih nggih. Yadiastun magenah ring beduur nanging melinggih sampunang ngadeg nika manten. Melinggih sampunang ngadeg nika manten. Patut sakadi baos Ratu wau. Yén nénten Ratu, icén sikian icén sareng kekalih nunas ajah-ajah. Sira malih, oh, kanti mresidan icén madem Patih Madri. Sawinaning mangké mingkéné apan sampun prasta. Bedoh sira Patih Madri. Mangké sayaga kita. Inget. Jumujug mawi kanang kayangan dalem. Minta sih kelawan sira Betari. Oh, jadi mangsa kalah nyakitan ati, benyah jenengan kediri. Nunas panugrahan, yang temu kekayangan dalem ada rai. Iya. Enak mangké tuturi. Dauh kena sirang sisia para sami. Ai, Bang, ya, titiang sareng kekalih naon ada titiang malu kudu taruna ageng. Wapan gitu. Alah, aden-aden mau jam kejar. Mana ada, tangkil, tangkil, ring Ida Sesuunan lho. Aliang, aliang, raga tongos dulu. Oh, gitu. Sisia makabeh. Lena leni buat sisia Siwa Wedana. Halo? Aden, aden, bawa jama kejang. Dia jadi melah-melahnya madingohannya lho. Gamakane kita saking guru rupaka. Enak mangké tumuduk mereka nang kayangan dalem. Kita sih lawan sira Sang Hyang Durga Berawi. Lamakana sida hangarepaken jagat Kadiri Raja. Ada berapa? Arep, arep. Nah, ada jadi memang udah dulu nggak jadi ngajak bekerja, bapak jadi ngajak bekerja, man, nunas aja-aja ini. Bangsa memocol yang cai jak bekerja. Né jani kemo nyai kekayangan dalem nunas ica. Banyak hanya jagat Kediri ya, man kéngkén sanggup apa sing? Matur nyene lho. Ah, samian sampun sairing, Ratu. Ayo, ayo. Sing titiang. Enak juga bu kita. Ngetuturi ri lampah. Sirang tua. Mangda para sama lawan dayate kisi sama. Iya, Ratu, titiang wantah sairing. Pasang dia. Halo. Lautang, lautang, bangun, halo. Dut, dut, berjalan, dut, dut. Ya, ané bareng teka, alih-alih, teka, teka, tiduri, laku, laku. Oh, itu sisa. Enak becik kana lupa. Halo, jadi sampun. Orang ke hari kanan kelami. Sitra Agung. Ada yang kami peraya. Lintas sira Batara. Ayo, ayo. Iya, iya. Alungguh lingan kok. Iya, ngiring Ratu, barang genah di rumah. Becik kana lungguh. Ayo, apa becik kita barang genah? Jani melah-melah, raga ngalih tongos, negak, jadi negak, dori, aku di. Né mara teko, absen, malu, mai, mai. Itu, ngoyong, dori. Sisianku pura sabet, rumah, kena kalang ajar. Wah, kula niang-nianging Birawi. Mangkana juga sira Sang Hyang Durga. Daya deki sisia minganika parapten kéné. Yata beparaya mita sikinganika. Rama kandeng sida. Ing ulun ngerupaken jagat Kediri Raja. Apan nérang gatining sira sisian. Mara wénten nikanang seterukan mai. Saksana! Wadian mawas-awas kecil ya. malungguh mara wénten ikanang tungtunging taruhadi. Wantilan satua. Wénten ikanang kurencangan kusulaya. Waduh, anu mah lawan sira Hyang Hyang Durga Bhairawa. Aku Hyang Betari, ampura dahat. Yayatiki sisianing anika, apan sida angoda ri lungguh ing anika. Ora ing anika kéné peparaya. Pintu sek Betara. Apan erang gatining ulun. Tekap sira Prabu Kediri. Pangawangsulaken sanaking ulun, Dyah Ratna Mangali. Lamakana ing anika sih lawan sisian Paduka Betara. Maweh wara nugrahan. Lamakana sida hametekaken hangelukaken penanggakan. Mangkana. Wari wamukan wasana. Iya. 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 Anak walu nata kupingan. Walu ayo. Ingani kesumanak saya. Siap dipun sami payang mrih. Pati sanang walu. Sami walu. Nak mawarah imanika. Menawa sida kita ngaturaken gati mikanang pengasihan. Siap. Larapan yayatiki sisianing ulun para sama. Pinaka saksi. Yata yan sampun asung ketuwara nugraha Paduka Betara. Mitanian ri kapan wihan. Sira sisianing anika. Sadera-sadera maratu Betara. Wan mangkana kaya-kaya singaturan. Benar. Aduh, mawarah kuwi. Apa kate kanang penasinan? Lamakana sira kipun tu, iya tuniang sida mrespati kanang. Sira, wah, kula diantuyan kepindih dadi. Inganita minta sih. Lamakana Haji Kreket, Haji Cepaka Wilis. Mlega dawa, sampian mas, garuda ijo. Wangkas tali api. Sida tumibe ngarekanan sisianing ulun para sama. Mangkana juga inganika Betara. Mana walu ratu. Wan mangkana kadi satuan. Ya. Ngalaken kadi kanan itu. Sira kita terus ayo. Wan senyana mereka di kanan juga lawan ini. Wipraya. Anyangga kanti panugrahan Purba. Terus. Ngomong kalian, lihat. Antian mabung nganggo sarwani. Waluya kadi, ana geni angabal-abal. Mari kanang adnya nagil. Uli sampun nugraha sira padang. Yan doning samangkana suksma tika. Sisianing anika enak mangke perkara lungguh. Inganika beparaya wales dosa. Tukad Prabu Kadiri. Alungguh, alungguh kowe ngandika Betari. Wah, yan mangkana ati saturan. Ada di beres kita. Yan tan matumakan pakuyangan warak kucing. Nirwan itu ngawahaken jati kanang sastra wajib. Boleh. Mumpung mangke sira tiba. Wipraya akan pati kanang pati. Lama kana sida papareng lawan kang bakal dadi di tangan. Wah, tepi kanan. Panca Durga katetening Panca Durga. Murati! Apa ada ngelawan sira? Ya, ora ya, arep. Wong ngerupaken dadi tanah. Oke, walau. Enak mati. Lampah sira tuwun. Wipraya ngrangsukaken daging tanah. Sisiang inganika para sampun. Mangké nak wijil kadé kanak anak terus. Apan. Apan sampun ana sih Betara kalawan inganika. Mangké nak rehakena. Kawisayan. Ulun makani kanang jagat. Masih mamocol ya Nyai nunas ajah-ajahan. Ah, sapisan sampun boleh manugrahan marang jani suba. Édéngang, édéngang bisa nyané lo. Enak. Arep tenan. Wijil kena makin. Oh, kulun Sang Hyang Iswara. Wijilakane kanang liak pedak. Apa ninani kuhus? Lugraha. Pangliakan. Apa lanang bléngkung daun. Nah, kangin laku, ngangin, ngangin. Belum. Sang Hyang Balatma. Wana-wana wonten ing kamang daksina. Apa ningalika ngrati kandang liak bang. Apa ngaran pangliakan Ki Wangkas Candi Api. Lama kandang sida ngabar-abar kandang tinggi mari kandang. Pakulun Sang Hyang Maha Déwa. Wijil pinganika mawah wana nugrahan. Liak jenar natan wandé. Apa ningalika? Mawah panugrahan. Sampian mas natan wandé. Lemakaning sida. Ring jero panyarikan itu, rauh jebos titiang ring panti Gel-Gel. Lemakaning sida. Ana liya paguyangan warak, pakrukrahananing lanang. Pakimuhaning ngerak. Pakulun sira Batara Wisnu. Apaningalika rumaksa. Aweh wanugrah pangliakan ireng. Garuda ijo kepatihan inganika. Mangkana juga sida amedah. Watini kanang para jana. Para mohong kala budi. Mari kanang jagat. Sira. Liak paling madya. Liak mancawana. Apan. Inalika kabawa panugrah Ida Sang Hyang Siwa. Liak mancawana. Wah. Lamakana sida. Pangelokaken kanak jagat raya. puniki ring sanganan makarya wedang puniki rauh jebos titiang ring perantenan. Ring pengayah makarya wedang. Rauh jebos titiang ring perantenan.